Norm gouv aeqv, gorngv loz-hnoi maiv hiuv aac, deic-bung lungh ndiev Iu-Mienh, mbuo se maaih ndaengc se maaih maaih deix mv baac zuotc gauh duqv zien yie se ei sou-guv daaih doqc deix sou, sou mbuo ndaauv nyei yietc buonv sou mbuo doqc deix sou gorngv deix gouv. Norm gouv loz-hnoi wuov dauh i gox Wangc Yienh Waix duqv 30 hnyangx mienh cingx duqv dauh dorn, yungz cuotv duqv buo ndorm. Wuov ngaaic lungh fin-jaa dauh ong heuc Ziangh Sen Lauv Zuv njiec daaih mangc dauh dorn, tim mienh kuv koi mbuox bun dauh dorn heuc Liouh Zuv In. Mbaeqv duqv 7 hnyangx bungx bieqc horqc dorngh doqc sou. Doqc sou taux 12 hnyangx diex maac gorngv auv. Ninh nyei auv mbaeqv heuc Liouh Zuv, Liouh Tiauc Cin. Liouh Tiauc Cin mbaeqv ninh nyei auv daaih mbaeqv longc mbaeqv i gox dauh ong, Wangc Yienh Waix ong mbaeqv daic, se maaih dauh maac. Mbaeqv dauh maaih i lamz jiem, mbaeqv i lamz nyaanh. Mv ngaaic dauh ong Ziangh Sen Lauv Zuv ceix ninh civ mbuox la'mbaeqv njiec daaih zoux sou, heuc ninh bun deix i lamz jiem i lamz nyaanh daaih mbaeqv dorh mingh daav jiem nzo nyaanh lingh daaih houc kuangx lungh ndiouh benx fin fiou fin faaux ngaaic lungh. Mbaeqv dauh Liouh Zuv In mbaeqv laengz waac zoux sou liuz, ceix naaic ninh maac, ninh maac mv bun. Gorngv siev dorn hnangv, mv siev jiem, mv siev nyaanh. Mbaeqv ninh mbuangz ceix aengx haiz ninh nqox gorngv mingh guangc mv bun nyaanh, ninh mingh youh lungh ndiev lorz nyaanh, daav jiem nzo nyaanh lingh fiou fin mbaeqv. Ninh mbuangz dauh Liouh Tiauc Cin cingx mbenc orv diuv daaih, zuqv jienv junh zorng nzueic daaih gueic jienv baaix ninh maa-buoc. Baaix liuz maa-buoc gorngv liuz leiz yaac mv bun nyaanh mv bun jiem mbaeqv. M'dauh Liouh Zuv In mbaeqv se mingh liouh lungh ndiev. Aengx mingh taux da'nyeic dauh Wangc Yienh Waix nyei gaengh ndaangc gueic jienv nyiemv. Wangc Yienh Waix cingx bun ninh siou-njiec mienh wuov dauh, siou-njiec mienh cuotv daaih naaic gorngv ninh daaih lorz jiem lorz nyaanh. Daaih Wangc Yienh Waix cingx bun nyaanh bun jiem ninh daaih dorh jienv mingh daav jiem nzo nyaanh lingh, mingh youh lungh ndiev taux wuov dauh Sic Daav Jin. Se cingx ninh daav jiem nzo nyaanh lingh mbaeqv, daav duqv buo hnoi liuz mbaeqv dauh Sic Daav Jin nyei auv la'mbaeqv hnyouv mv benx, mbaeqv aengx maauh dauh Liouh Zuv In la'deix i lamz jiem, 48 dauh jiem, 48 dauh aengx taux siec hietc jaan, zuov sic baac douv mbaeqv gongx baac jin laaic. Dauh aac, Sic Daav Jin nyei auv mbaeqv mbenc ndie daaih. Ninh mbuo daav jiem, daav jiem nzo nyaanh lingh nzuonx daaih nyanc aanx mbaeqv ninh mbenc ndie daaih bun wienv ninh nqox, Sic Daav Jin bun wienv daaih Liouh Zuv In. Dauh Liouh Zuv In mbaeqv se hnamv liuz laaic se ziangx ninh aac mv hopv, ninh zorqv daaih tiuv mingh. Se mbuo daaih tiuv nzuonx daaih se daaih Sic Daav Jin se hiuv duqv ninh auv mv benx hnyouv mbaeqv, ninh se duqv fim hopv la'wienv ndie liuz ninh ganh Sic Daav Jin daic mingh. Mbenc dauh Sic Daav Jin nyei auv la'mbaeqv zoux zuiz hoic dauh Liouh Zuv In, guov laaic Liouh Zuv In doqc ninh nyei nqox. Mbenc sin lorz mienh njiec daaih, lorz mienh daaih mborqv, mborqv ganh daaih Liouh Zuv In mbaeqv lungh ndau jieqv. Lungh ndau jieqv hmuangx njiec taux ga'ndiev ndau wuov ngaaic lungh fin-jaa se bun mienh njiec daaih, cingx daaih naaic liuz mbaeqv cingx daaih dorh ndie daaih singx dimv. Dimv la'dauh doqc ndie dauh Sic Daav Jin aengx nangh daaih. Cingx gorngv laaic mv zeiz dauh Liouh Zuv In doqc nauv, la'mbaeqv dauh ninh auv mv benx hnyouv maauh nyaanh doqc ninh toi. doc se liouh zuqv im liouh ninh ganh laengz hopv, daaih biauv-ziouv laengz hopv daic mv baac dimv nangh daaih ninh aengx laengz liuz mv baac cingx daaih dorh dauh sic daav jin nyei auv la'mingh zoux zuiz. Liuz mv baac ninh aengx geu dauh sic daav jin liouh zuqv in i dauh daav duqv jiem nzox nyanc lingh liuz, mv baac cingx gorngv mingh fiou fin, dorh mingh mbaeqc taux ndaam jienv mingh taux maiv lungh ndiouh laaix an jienv mbaeqc bueix m'njormh nyie daaih mbaeqc mv buatc liuz mi'aqv. Lungh ndau jieqv fin wuonc fai ngaaic liuz mbaeqc ninh mbuo wuov dauh sic daav jin duqv faaux mi'aqv. Ninh daaih liouh zuqv in mbaeqc nor gorngv mbuox mueiz mv gaengh faaux duqv. Mueiz biauv maaih sic. Ninh se nzuonx biauv daaih mbaeqc ninh biauv mbaeqc ninh mingh liuz mbaeqc dauh uv siau wangc mbaeqc guaiv ninh nyei auv hungh diex zoux sic jaa ndiev huaangx baengc hnangv hitv mbuo gorngv sen wuonc ndongc laaix mbaeqc hungh diex uv siau wangc mbaeqc bun siou njiec mienh mingh zomx caangv zorqv dauh liouh zuqv in auv laaix liouh tiauv cin laaix dorh mingh longc wuonx bieqc ginh dongz liuz, cingx daaih ninh dauh nor gorngv mbuox ninh mueiz mv gaengh faaux duqv lungh, nzuonx biauv maaih sic. Ninh se nzuonx daaih mbaeqc hiuv duqv gorngv aac, uv siau wangc zorqv ninh auv mi'aqv. Liuz mbaeqc ninh se gorngv ninh mingh mbaaux ndiev baaux-cin siangx, mingh taux ndiev ndaamv-jauv mbuo uv siau wangc bun mienh dangv jienv laaix mbaeqc gorngv baaux-cin siangx yiem nyei biauv. Nduov dauh liouh zuqv in gan jienv mingh taux uv siau mbaeqc zingx mingh uv siau wangc nyei biauv. Taux laaix mbaeqc buatc uv siau wangc zueiz jienv jiex gong-tangc coux mbaeqc ninh mbaeqc gueic jienv laaix binv ninh duqv laaix binv gorngv uv siau wangc guaiv ninh auv mbaeqc binv gau uv siau wangc gorngv laaix mbaeqc yie laaix haaix dauh, yie haaix lauh duqv zorqv meih nyei auv. Nor mbaeqc zomx daaih heuc siou njiec mienh zomx daaih liouh zuqv in daaih mbaeqc dorh mingh nyatv jienv huaav ndiangx-gorn mbaeqc ndaam zaangh ndui jienv mbaeqc doz youh buov mbaeqc laaix da'baeqc fing buatc mv laaic mv benx mbaeqc ninh civ zorqv daaih liouh zuqv in zoi ndiev orv naamh daic. Liuz mbaeqc fih ndaangc ninh liouh zuqv in mingh mbaeqc ninh guaiv duqv auv liuz mbaeqc ninh uv siau wangc mbaeqc daix liuz, 6000 ziouv huv ziex muoz-doic daix liuz, liouh zuqv in maaih dauh dorn maaih dauh sieqv. Dauh dorn mbaeqc heuc Yie Sin Kaac, dauh sieqv mbaeqc heuc Siauv Wangc Sen. Mbaeqc ninh zorqv la'bieiv zuic bungx wuov ndiev ndoqv wuov domh maeng mbaeqc ninh mbuo da'baeqc fing yaac zorqv ndioux maeng orv naamh daic. Aengx torngx mbaeqc ninh aengx ndioux diex, aengx buov diex, da'baeqc fing aengx zorqv ndioux jienv mbaeqc buo hmuangx diex se buangh zuqc dorngc mingh dorngc lauz taux norm miuc-biauv mbaeqc buatc dauh ong bueix jienv wuov. Ninh mbuo daaih gouh miuc bun ih hnoi njuov dauh ong. Wuov dauh dorn gaav wuov dauh sieqv mbaeqc yaac maaih dauh dorn gorngv maiv nyanc, wuov dauh sieqv gorngv hnyouv sie haic, ziangx nyanc aqv. Zorqv daaih mv gaengh maeqv mbaeqc dauh ong nyie daaih gorngv laaic yie mbaeqc kouv doh naanc, ninh mbuo bun nor njuov mbuo aengx daaih nimc nyei. Daix aqv. Gorngv nor mbaeqc i muoz se gorngv muoz oix daix yie mbaeqc muoz gorngv zuov yie mbuo gorngv liuz yie mbuo nyei kouv-zingh bun muoz muangx liuz muoz ndaangc daix. I dauh dorn dauh sieqv gaeqv ninh kouv-zingh mbaeqc ninh liouh zuqv in nyei dorn sieqv mbaeqc. Wuov laaic dauh mbaeqc zingx haiz liouh zuqv in mbaeqc i buo hmuangx diex mbaeqc guangc jienv kaam jienv nyiemv gau mv cuotv, nyiemv taux cuotv mbaeqc zorqv deix i nor njuov daaih maeqv bun nqoi nyanc mingh liuz mbaeqc cingx lomh nzoih iu jienv doic nzuonx. Nzuonx taux aac, iu doic cingx daaih nzuonx se zorqv daaih yunh zoux normh daaih zoux duqv buo yiemc lui-houx gaax mauz daaih se zuqv jienv nzuonx mbaeqc. Nzuonx taux biauv-hlen doix-ngaanc mbaeqc ninh biauv ninh mbuo gorngv ninh mbuo daic liuz mi'aqv, mbaeqc ninh mbuo lorz mienh daaih zoux zei bun i dauh nouh mienh nyei biauv mbaeqc zoux zei bun laaic liouh zuqv in. Mbaeqc ninh mbuo nzuonx mbaeqc daaih taux biauv mbaeqc zuqv jienv yunh zoux normh lienh. Lienh taux ndiaa gaengh ndaangc deix sai ong gorngv naaic mbaeqc, Sic yinh sic gueiv, Gorngv fuv zungv san yinh mbenv hueix laaic liauv. Gorngv gaax bieqc jiex mienh diqc ndiev zueiz jienv laaic, se gorngv nor, gorngv cuotv daaih gorngv mv gaengh daic naaiv. Laaic liuz mbenv cingx daaih, aengx tengx ninh mbuo ziangh laaic zoux wuonh, zoux wuonh buo hmuangx diex liuz mbenv cingx la'nzunc mbenv cingx daaih. M'dauh laaic liouh zungv in laaic mbenv cingx aengx mingh laaic U Siaaux Waangc nyei biauv-ndiev laaic, ninh mbuo zong zingh mbaeqc hitv gorngv heuc zoux duongh mbau mbaeqc wingx laaic mbenv ninh cingx mingh laaic mingh. Cangx heix, cangx heix guiex hnoi zoux deix naaiv, liv linh huaa linh huaa nauz naaiv, zoux deix cangx heix liv linh huaa laaic mbenv cingx nduov dauh liouh tiauv cin. Ninh cingx gorngv naaiv, liouh tiauv cin, liouh tiauv cin, liv linh huaa linh huaa nauz. Ngorc daaux jaax zong mbaeqc ih buc zin naaiv, haaix pin linh haaix korv linh. Ninh cingx zoux la'deix laaic cangx heix yiem laaic U Siaaux Waangc gaengh ndaangc mbaeqc ninh auv cingx cuotv daaih mangc, mangc qou mangc wuih mbaeqc zieqv ndorqc muangx ninh nyei zoux liv linh huaa laaix hiuv ndorqc ninh nyei nqox aqv nor, liuz mbaeqc cingx daaih. Ninh cingx aac daaih ninh auv cingx dorh ndorm zouv hnaangx daaih mbaeqc nyanc bun ninh nqox nyanc mbaeqc cangx heix mbaeqc la'hnoi mbaeqc U Siaaux Waangc mv yiem biauv mbaeqc ninh cingx auv liouh zuqv in zouv hnaangx daaih fiev kaaix zeiv an jienv longc mbu'nduqc nziaamv fiev sou an jienv dongh baengh ndoqv, zorqv hnaangx hiux an jienv ga'ngaaic mbaeqc bun deix nouh daaih bun uv liouh zuqv in mbaeqc koi doz hnaangx cuotv buonc zeiv sou mbaeqc ninh maiv nyanc hnaangx mbaeqc se daaih laaic nzuonx aqv. Nzuonx daaih dorn zeiv sou mingh dengh Baaux Cin Siangx mbaeqc, Baaux Cin Siangx cingx daaih bun mienh cingx mingh gorngv mbuox hungh diex, naaic hungh diex naaiv mbaeqc, guaiv mienh nyei auv mbaeqc zuiz zoux naaiv haaix, yaac guetv dunx naaiv haaix. Hungh diex gorngv se laaic mbaeqc guaiv mienh nyei auv mbaeqc ziangh guaiv zuiz, yietc maengc bun yietc maengc. Nor mbaeqc Baaux Cin Siangx se gorngv mbuox hungh diex laaix mv zeiz haaix dauh oc. Cien cien lauv ziv oc, meih nyei nauz oc. Hnangv nor, mbaeqc ninh se gorngv wuov laaic, meih zuov dangh mbuo nyei sie sou taux ndaangc. Hnangv nor mbaeqc ninh dauh Baaux Cin Siangx mbaeqc ziouc se ziaux juv ziaux lomc da'maauh laaix mbaeqc cuotv daaih mbaeqc yaac se nyanc liuz orv civ maaih deix zorqv nduqc deix zorqv nqo jaan mbaeqc orv kuangx siqv liuz ndiaav mbaeqc hungh diex sie sou ndortv njiec daaih mbaeqc gorngv, Hov, meih sie sou daaih jiemc deix donx deix mv hingh aqv, se maaih nduqc deix zorqv nqo jaan. Hnangv laaic liuz mbaeqc dauh hungh diex se nouz se mbanh gaengh douc dauh Baaux Cin Siangx, heuc Baaux Cin Siangx mingh horpc. Lorz jienv Baaux Cin Siangx laaic, Baaux Cin Siangx mbaeqc maaih buo dauh auv. Dauh auv da'faam mbaeqc norqc a'zing, mbouv cim gorngv meih mingh aeqv, maaih daic mv maaih nzuonx. Gorngv liuz se nyiemv liuz se zuqc mingh mbaeqc. Da'gorngv ninh auv mbuox ninh nqox gorngv, Meih gorngv baac waac mbaeqc, meih nyei nza'hmien ih zanc mbaeqc ndie oc. Hungh diex nza'hmien ih zanc mbaeqc diuv hnangv. Hnangv laaic mbaeqc ninh se gorngv baac waac mbaeqc ninh nyei diuv mv hopv, ninh hungh diex nyei ninh nzuonx mi'aqv. Hungh diex maiv mbuoqc, aeqv, dapc juov aeqv, heuc daaih da'nyeic nzunc. Mbaeqc hungh diex nyei nza'hmien mbaeqc ih zanc ndie, Baaux Cin Siangx nza'hmien ih zanc diuv. Ninh yaac hiuv ndaangc mi'aqv, gorngv baac waac ninh hopv deix ih zanc ninh nzuonx maiv daic. Aeqv, taux da'faam nzunc hungh diex aeqv, heuc mingh mbenc biei zanc ndie ndaaih. Don jienv laaic mbaeqc, dauh ninh nyei auv da'faam norqc a'zing gorngv, Nzunc meih mingh aeqv, daic aqv. Maaih mingh mv maaih nzuonx aqv, lungh ndiev gaengh gueiv nyiemv liuz aqv. Laaic mbaeqc Baaux Cin Siangx mbaeqc mbuox ziangx ninh mbuo nyei biauv lorz dauh buo mbaaih, dauh zaux mbaaih, dauh m'zing mbuov, zoux laengc mbaaih. An ziangx lorz 12 nor, mueiz njeiv ndiux jienv jiex gong-tangh coux zorqv Ging-Sou baiv jienv. Ninh mingh mbaeqc gorngv liuz waac hungh diex wuov, mbaeqc ninh deix hiuv duqv biei zanc nzengc ndie, mbaeqc ninh ziangx Mbuox nziaamv mbuox biaa, yie nzuonx biaa mbuo nongx bungx congx oc. Zuov haiz hungh diex bungx congx, mbuo ndaaih bungx nqa'haav. Mingh gorngv waac gux hungh diex liuz mbuo hopv, ninh nza'hmien ih zanc ninh hopv liuz ninh nzuonx biauv daaih, ninh mbuo zorqv, heuc zorqv nyaanh zou zaah jienv m'zing nzanc siqv hlormv daic lauh aqv. Hlormv faaux jiex gong-tangh coux mbapv jienv laic mbaeqv. Nanv jienv batv laic deix mueiz-njeiv ndaix daaih sou daaih nzien hin nzien daaih laic duqv 3 hnoi. Maiv haaix ba'cin-siangx buonv congx se hungh diex se gorngv nor mbaeqv, laic deix ndie za'gengh an ganh lauh nziex ziangx mv benx ndie fai. Se mbuo zorqv daaih ninh se daaih peux, peux ndie daaih, zorqv norm jai daaih, gunx liuz yietv bungx buatc ndaix ndiaav wingh dueiv daic mi'aqv, nzopc jienv laic nziaaux mbuonc dueiv hietv gorngv maiv daic. Aengx zorqv daaih juv daaih aengx gunx liuz bungx se ndiaav haaix daic mi'aqv. Njapv jienv ndiaav wingh qangx laic buatc dueiv nziaaux mbuonc dueiv hietv gorngv laic deix ndie gengh maiv benx daaih. Nor mbaeqv hungh diex ganh hopv zaanv njiec mingh mbaeqv. Hungh diex daic liuz, daic mi'aqv. Daic liuz mbaeqv hungh diex bungx congx mbaeqv, cingx daaih ga'ndiev ba'cin-siangx yaac bungx congx mbaeqv. Zorqv ba'cin-siangx dapv bieqc mbaaih mbaeqv, bun daaih m'zing mbuov buoz mbaaih zaux nauv laic mbaeqv. Nzaeng gan ndaaih mingh, maiv guaatv maiv dengv diqc dunx guaatv jienv mingh, mingh gau taux ndiev koiv-nzou mbaeqv. Ninh dauh zaux mbaaih hnaeng ga'ndiev mbaeqv, buangh diuh hmei paanv dauh zaux mbaaih longx mingh. Ninh mbuo ziouc gorngv laic aeqv, zorqv diuh hmei daaih aeqv, kuaanv kuaanv wuov dauh buoz mbaaih yaac buatc longx mingh. Se aeqv, zorqv daaih guaih kuaanv laaix dauh m'zing mbuov yaac buatc longx, se zorqv daaih kuaanv daaih jaa-daic ba'cin-siangx laic aeqv, longx ba'nyorngv guix sin daaih mbaeqv. Cingx daaih zoux hungh, daaih hungh diex daic liuz, ba'cin-siangx se zoux hungh gunv lungh ndiev ngaaic lungh laic mbaeqv. Norm gouv laic, ba'cin-siangx laic uv siaaux wangc guaiv auv, guaiv liuz zuqc in nyei auv longc laic mbaeqv, gorngv taux laic mbaeqv, taux naaiv mbaeqv liuz oc.